samma samputthasa demo tassa bhikkhu vetta arahata samma samputthasa ratanatayasa vantiyami tul pre bangkum nyom pre ammachah bhikkhu thammi alankara som leuk hat pranam kambang anjali namaskar kram thvai bangkum champo ประชุมใบในព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសូមថ្វាយបង្គំព្រះករុណាគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលបាននិមន្តគង់នៅនាវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាលខ្ចាស់ដែលស្ថិតនៅក្នុងឃុំបោះស្បូវស្រុកព្រះនេត្រព្រះខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៅក្នុងថ្ងៃនេះមានពុទ្ធបរិស័ទបាសកបាសិកា លោកយាយលោកតារួមមានបាសិកាស្រីបូរ៉ាន់ជាដើមហើយនិងពុទ្ធបរិស័ទនៅក្រុងសិរីសុផាន់ណែក្រុមសាមគ្គីវង្គតបរិសិរីសុផាន់ណែបានប្ដូចផ្ដើម ស្ថិតនៅក្នុងខេត្តបន្ទាយមានជ័យបានប្របាយបបួលមានឯកច្ឆ័ន្ទឯកច្ឆ័ន្ទហ្នឹងគឺច្ឆ័ន្ទតេតែមួយនឹងបានប្ដូចផ្ដើមជាវនៅកម្ពីបត្រៃបិដកព្រះអត្ថកថាហើយនឹងទូព្រមទាំងភេសជ្ជៈហើយនឹងចង្ហាន់ ចង្ហាន់នឹងមានទាំងចង្ហាន់ព្រឹកមានទាំងចង្ហាន់ថ្ងៃត្រង់នឹងដោយមានសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងនេះនៅក្នុងថ្ងៃអង្គារ14ខែផល្គុនឆ្នាំមេសព្ទាស័កពុទ្ធសករាជ2559ត្រូវនឹងថ្ងៃទី 5ខែមេសាឆ្នាំ2566គណៈបានជួបជុំគ្នាហើយក៏បានរដ្ឋនីខ្ញុំប្រកាសថាអាត្មាសម្ដែងពធោប្រមាណជាកាលៈម៉ោង8ទៅណាញាតិញោមដើម្បីបានការពិចារណាឯការដែល យើងបានជួបជុំគ្នាបានសាងសេចក្តីល្អបានធ្វើបុណ្យជុំគ្នានេះវាជាឧបនិស្ស័យមួយសំខាន់ណាស់ញាតិញោមឧបនិស្ស័យសំខាន់អញ្ចឹងបានពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងឡើងអ្នកដែលមានបុណ្យមានបារមីអ្នកដែលមានឧបនិស្ស័យ ជាមួយព្រះអង្គនឹងក្រាន់តែដឹងតំណឹងថាព្រះអង្គត្រាស់ដឹងស្រាប់តែចង់ជួបចង់ស្ដាប់ពធោតែម្ដងយិនយំហើយអ្នកដែលវាអត់មានឧបនិស្ស័យជាមួយប្រពុតនឹងគឺថាអ្នកខ្លះនៅក្បែរវត្តជាប់នឹងជាសង្ឃដីរបស់ព្រះអង្គទៅទៀតមិនខ្វល់មិនខ្វល់ นั่นแหละมันสิสบายจิตมันเจริญทลามันรีกเรียไอ้ตอลแต่ซอจังบานเปนี้ខ្ញុំប្រកាសថាអាត្មាក្រិនតែរំលឹកឲ្យញាតិញោមបានជ្រាបថាគ្រប់យ៉ាងវាមានហេតុទៅកើតណាមានឧបនិស្ស័យចឹងបានពេលនេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ចូលកាន់អនុបាទិសេសានិពានទៅហើយក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែ មានព្រះធម៌មានព្រះវិន័យតាមរយៈ3ដកហើយតាមរយៈព្រះអត្ថកថាអញ្ចឹងញាតិញោមគ្នាប៉ុណ្ណឹងជើញមកវត្តពេលខ្លះយើងគិតថាបុណ្យនឹងដូចតូចណាស់គ្នាតែប្រមាណនេះប៉ុន្តែបើយើងគិតពីទំហំនៃបុណ្យវិញធំធំមែនតើញាតិញោមបុណ្យ3ដកនឹងធំក្រៃលែងធំអា ពីព្រោះអីបានថាធំក្រៃលែងធំបុណ្យបត្រាយបៃដកនេះជាបុណ្យដែលសម្រេចបានពីភាពឆ្លាតឆ្លេះវាងវៃរបស់ម្ចាស់អ្នកជាវបៃដកនឹងឯងនឹងពីព្រោះអ្នកជាវបៃដក
Bà cất mình vô bị tầm lai này bị đó. Còn mình đang kì chiêu vô một thứ gì. Mẹ nói nhận nhầm mẹ nói. Mẹ nói nhận nhầm. Nàng ấy sắp tới vô tha. Cầm bị bệnh trai bị đó. Nên miễn xả rạ xâm khăn nà. Nông vô Phật Sát Nà. Nàng ấy. Hay tầm râm bàn khai tới chìa cầm bị khai tới chìa cất đà. Để nhận nhôm bàn chiều màu nâng lầm bạ lầm bấn á bởi này dây bì bổ vật và trai bệnh đó nhận nhôm cầm sọt luôn từ lâu nâng ạ mình nghe nè prang prang chê yên nè để bàn riêng chom nè chữ bạp đà âm mà nụ đà âm nè thư nâng mình mên chỉ chuôn chết khám ai dương tì hãy cùng mình mên chỉ khám ai dương tì nè chia chuẩn chiết Sri Lanka hay cả riệp chom sơ sê đã không sạc rớt nó cứ nơi ai bởi tế Sri Lanka thì nè rồi màu tiết bàn nóm bởi trái bầy đọ chia phía xa bởi lấy sốt tờ tiết nè mình tân bàn bỏ prai từ chia phía xa mai dương nó lại thì tớp tại khăn ông chùm non tổ sử vọt hạ sập học sập nâng ban miền cả bằng cá chìa krom chùm nông bật trai bệnh đọ cần là bằng cá chìa krom chùm nông bật trai bệnh đọ hãy có ban riêng chom prai rì dịa bê nhìn nhóm bọ prai xàm sập bùm bùn chnam xài sập chnam chân chnam đầy chlòn cả bọ prai hãy nhận để bọ prai pi phía xa mẹ cả thiện pi phía xa bởi lây mau chia phía xa không ai dương nâng để thạc krom chân nông bởi trai bởi đọ chẳng xàm sập bẩm bởi ông nẹ nâng phía xong ông khát lúc buông mà chủ vật ớt ban sắc ấy thế là vô thể ca nghe bọ prai nâng trăng prai đôi xùm đạch phía xong cái rìa chuôn nà đấy bởi ông buông là hốt tớ tại sao cốt chẳng băng cho vò nè hay lục bàn riệp chom bằng cát krom chân nôm bật trai bậy đọ hay bàn ruồi rò chia sạt tháp bù lâu đào sập ngày ní nhiệt nhôm bàn sùl bàn an bàn chiều vô tập thử bon và kên và xong ai lục riên ai lục sâu đây chẳng nâng ấy chẳng bàn là thma cất khơi thà nè chỉ non muốn cái khom prang prang chi diêm bàn bỏ prai rui sạch bạch hay dương nè chỉ non đấy trầm tệ an ở bàn tệ mà phê ấy nâng có tư tệ mình tăng bàn phong cùng thà lại đòi nhôm chi bà sọ bà sĩ ca của kho xong bây tệ luôn nè buộc luôn ấy nâng nè có mình khoa mình bàn an ở bàn chọn chẳng bàn nơi vật và sát ra cả đặc trả này cứ chỉ riêng ra tháng ngày ăn và trải bệ đọ bê rô xì là nghe những trời chạp đàm ăn vì lên từ ngày xel bà rộp cảm bị thí đằng hai bà bà rộp mà xe rây ra cả thiệt xâm đại anh thô kê bì bà chăm ngày xel bê là nghe tại cao bì ngày xel cứ bà sáng lục ăn bệ đọ ra tháng ngày mà tháng ngày mà mòn khi nào ăn lâu ăn previnay ăn từ từ bàn bàm bàn cơ bản thì mình toàn bàn off previnay đặc biệt ăn tới lúc này ăn nó miên là mập hẹ nâng thì hay nè để tiêm tốt miên mập hẹ thì chẳng bàn bờ miên bờ trai bờ đọ tràn hẹ tràn chọp ấy chẳng tới với sưu đài sưu lục bàn cắn tràn on ấy chẳng bàn nhiệt nhôm vô màu quê bờ kê bờ song ấy chẳng tới đôi thế xong lúc sợ bài chật trị o buộc cả bậc kền chẳng bàn thma rầm lắc nhiệt nhôm thảm bậc trai bậc đọ này sầm khăn nè bậc dương này dây pin này mất rụp này dây pin vật thổ tàng và Phật Sát Na miên trầm nhiệt nhôm trầu trầm bậc nè na kỳ su thà ta miên ấy chia phò tàng sầm rầm sầm quan tha chi Phật Tử Sát Na, tỷ muối, Phật Bà Đề Ma,
đây chi ưu tiên sẽ cả chết đây nâng tìm mùi và bột bạc để mà rụm xâm nạ xong bọn hay tìm pi nó cứ bị chết đây nè, bị chết đây xâm rạp tầng con bìa xa rây ra kỳ thiệt đã tìm bấy cứ bìa bà rộng mật thiệt nâng ai bà thiệt bọc bộ bột chìa mình chà nè, hay tìm bốn bìa bột được bật thì pram cứ cầm pi về trai bị đọt đi nên chia niệm mật rùm chia vật thổ tàng tầm nang và put sát nà chẳng ca đại dương đằng hai cầm pi về trai bị đọt mà ngày nấy cứ chia ca tầm col tục chia niệm mật rùm hay bên bên gần để vô mà tục đại nồng tu ai lọ mơ lại tới tê đang ấy cứ miền vật khla cả để tham gia tự nhiên ở vật sen sen chào ăn được cả vật khla cầm nắng na sớm bay tự bay đọt ao dương mờ phẳng nè tự tự đọt cố tham ao tự cho về đọt sạch đọt ấy cái vật chào lớn nữa anh em tha thế bỏ chăn thế riêng bay đọt nó cầm nắng đại chạm sau chào là hốt đọc bắt con sau rồi ấy chạm khởi hay tục rộp tới năm tới cả đau cả đi nó cắt ngày khá tới lục bạc mơ tao bị hôi ọ tục dù năm tới hôi bạc mà hôi ọ tục bởi trại bởi đọc chẳng bà nạ thma kết thà ca để bu ní bà ọt riên sốt thế ắt đăng đầm lai ắt đăng xả ra sầm khăn cầm pi bị trai bị đọt mệt thế thấy đó ca bập bênh an vật tiếng vị này cả đau tiếng say say chia tầm niêm tầm lọp bập bênh này cả đau thứ to cái này đôi tham thập tề hương bị khổ sợ bỏ lạc á này nhận không bị khổ sợ bỏ lạc nó cứ mình bị khổ sợ bỏ lạc cha và thầy ca sợ bỏ lạc lúc chia chào ạ thì cá bần đệ đạ bần niêm lúc thạch chào ạ thì cá sẽ bỏ ở lắc hạt ấy cơ bản đạ mua lộn chẳng bị pro lúc lắng chia chào ạ thì cá chào ạ thì cá muốn lúc sụp cuột tới chào ạ thì cá muốn ao tập pe nhận nhôm và kênh play ở lắc ấy chẳng lúc chăn sạch ở chăn sạch ở tới lục vô sổ bọ nâng cổp cổ ba lục cổp ở xây xạ lục hay lục cổi cổi nâng lục ạch đăng ấy lục ạch đăng rương thả hạt ấy mù là hạt ấy bàn lục vô sổ bọ lực nâng cổp cổ ba đào bê lục chào tất cả môn sổ cuột tới chào tất cả cổi lạc máu ôi tới chăn ở lắc đăng vô sổ bọ nâng bịa cổ ba chăn sạch ở tới vô sổ bọ nâng bịa cổ ba hay mua là hết lúc ạt đằng thế hay đã về nhôm nhôm trẻ su tại đây côn mạch ban đây côn chan ở lắc hay vô sổ bọ một cột có ba lần chắc đây côn lục chài thằng cứu ạt tham thời chẳng cái đấy cứu ạt tham thời chẳng chẳng chào ạt ca môn lục thời chẳng ạt tham thời tạm ạt chẳng đằng thà mua là hết ấy ban chào ạt ca môn nước lúc vô sổ bọ lắc nước cột có ba đó bị sao chiều tới bản đăng thái chào ạt cả môn nâng lốp miền là biết từ xây sạ chư cơ bà lục cơ đầu chẳng tới sao mai muốn về miền tự cọ om thì ạt miền bò đôi sao mai đi thì để chẳng bàn phai lắc mau tới lục chăn sạch ở tới lục vô sao bò nâng về từ chia nâng cột cơ bà lục cột từ xây sạ lục nâng ở về từ chia mua là hết chẳng để hay là lô cào cào những lô ạt đằng rướng ở để chăn phải là cái cột bà chăn hay cột bà chẳng bán kỳ hao lô nâng thái chào ạ thì cá sẽ bỏ lật để xả thứ tam khni tam bảy ni tầm niệm tầm lấp tiếng mình đắc mua là hết